Gudden Owend. Merci, dass Der mam Jérôme Lulling a mat mär, ech sinn d'Astrid Lulling, Lëtzebuergesch léiert. Haut schwätze mer iwwer d'Negatioun. Fir d'éischt e klengen Dialog an dono e puer Beispiller. Moie Jérôme, wéi geet et? Schlecht. Ganz schlecht. Wat ass da geschitt? Ma ech hunn total versot bei der Wahl vum Lëtzebuerger vum Joer 2008. Oh, wéi dat dann? Ziel emol, de wéivillte bass de da ginn? Majo, ech sinn net emol ënner déi éischt 12 komm. Dee wéivillten ech elo genee gi sinn, dat weess ech net, well um Site vun rtl stinn nëmmen déi éischt 12 vun de 25 Kandidaten. Oh, dat ass awer schued. Wéi erkläers de der dann déi Nidderlag? Hues de da keng Reklamm fir deng Kandidatur gemaach? Dach. Ech hu ronn 700 Mailer u meng Kontakter geschéckt, mee déi meescht waren net doheem. Si ware bal all an der Vakanz oder hate keng Loscht fir sech bei rtl extra anzeschreiwen. Am Kreepche war souguer een Artikel, wou se sech iwwer meng Aktioune lëschteg gemaach hunn. An och hei op dësem Site gouf sech iwwer meng Propaganda beschwéiert. Konnten deng Schüler dann net och fir dech stëmmen? Dat ass ee richtege Problem. Ech sinn et ze spéit gewuer ginn. D'Chrëschtvakanz war schonns un an ech konnt kengem méi eppes soen. Eng total Katastroph. Vläicht klappt et jo eng aner Kéier. Looss de Kapp net hänken. Et ass dach schonn immens, dass de iwwerhaapt bei deene 25 Kandidaten derbäi waars. Kuck, Mär ass och net ëmmer alles gegléckt. Ech sinn zum Beispill ni Ministesch ginn, och wann ech dat herrlechst Wahlresultat hat. Mä wichteg ass, dass een net um Buedem leie bleift, mä ëmmer nees opsteet, grad wa keen engem hëlleft. Dat ass jo alles schéin a gutt, mee ech mengen net, datt rtl mech nach eemol op déi Lëscht do mathëlt. Kee Mënsch huet mech gär, kee fënnt mech gutt. Et ass eng elle Welt, ech hat nach ni sou d'Flemm. Ech mengen, ech maache mech elo mol onsiichtbar. Jo, lo spill awer net de Beleidegten a felicitéier emol wéinegstens deenen 3 éischten. Ok, da jee halt. Felicitatiounen also un eise Premierminister fir seng Goldmedail an un eis zwou Sportskanoune fir hir Sëlwer a Bronzemedail. Hoffentlech trainéiere si weider sou gutt a vläit klappt et dëst Joer endlech mam Maillot Jaune. Héich Zäit, datt och emol nees eng Kéier e Lëtzebuerger den Tour de France gewënnt an de Maillot Jaune mat heem bréngt. Roude Léiw, huel se! Negatioun, Verb plus net. Ech fueren net an d'Stad. Ech ginn haut den Owend net an den Theater, ech ginn an de Kino. Verb plus näischt. Ech iessen näischt, ech si krank. Ech iesse guer näischt. Ech iessen iwwerhaapt näischt. Ech hunn näischt gemierkt. Verb plus ni. Ech ginn ni an de Kino. Ech hunn nach nimools gelunn. Keen. Keng plus Substantiv. Ech hu keen Auto. Ech hu keen. Ech hu kee Kand. Ech hu keent. Ech hu keng Tëlee. Ech hu keng. Ech hu keng Autoen. Ech hu keng. Ech hu keng Kanner. Ech hu keng. Ech hu keng Suen. Ech hu keng. Ech hu kengem Mënsch eppes gesot. Ech hu kengem eppes gesot. Ech hu kenger Frëndin Bescheed gesot. Ech hu kenger Bescheed gesot. Ech hu kee Gléck an der Léift a keent an der Aarbecht. Gëss du den Hënn an de Kazen eppes z'iessen? Neen, ech gi kengen eppes. Oppassen och op d'Plaz vum Negateur net. Hie schafft net, hie schafft net vill. Hie steet haut net op, Hien hält sech net riicht. Hien huet net geschafft. Hien huet net vill geschafft. Hien ass haut net opgestan. Hien huet sech net riicht gehal. Den Dokter kann dat net méi operéieren. Den Dokter huet dat net méi kënnen operéieren. Du brauchs net méi an d'Schoul ze goen. Wann e Schüler net geléiert huet, da fält en duerch. Hatt seet eis net, firwat hien net däerf matgoen. Aner Beispiller, Hie geet ni an d'Vakanz. Hie geet nimools an d'Vakanz. Hie geet net méi schaffen. Du hues dech ni méi bei eis gemellt. Säi Portmonni ass néierens ze fannen. Him gefält et néierens, weder doheem nach op der Aarbecht. Dat gëtt näischt. Dat war et schonn nees! Dir fannt all eis Lektiounen op bonjour.lu an och um Doc-Kanal. Merci, dass der mam Jérôme an Astrid Lulling Lëtzebuergesch léiert a bis geschwënn. A war.